Ha kani ka video yow pynyoo i phi kamnu jait thied i ya kani ka Maggi. Heiwa nyngkong yow thied chwa i ya kani ka um. Dep neitæ wan yow e le packet ya kani ka Maggi. Hadien wa dep e ya kani ka Maggi, katu wan yow thied i ka kamwa 2 lane 3 minit. Tangwa ym hoi thied i hadooh da tuid wa re. Tæ kamwa da yoo phi kani ka Maggi wa da ih bha ko, tu wan yow peh chwa i, yow booh wan i ka cha side. Tæ kamwa yang i yow dait thah chwa kani ka Maggi, tæ katu wan yow ah chwa i da kini ki jhur. U sohsoo, wa u sumrit jhur, wa u carrot. Hadien wa dep ah i kani ka jhur, katu wan yow thied i ka kani ka umphniang wa da ih bha. Yow thied i ka kani ka jhur kamwa 4 lane 5 minit, tangwa ym hoi thied i hadooh weng khaw. Hadien 4 lane 5 minit, e wan i ya uni u Maggi wa dep thied. Hadien neitæ yow e kani ka dud chi khuri, kawa da ih bha. Hadien neitæ yow e khajiak ya kani ka chilli powder, plus wa kani ka masala yong kani ka Maggi hi. E wan i sa kani ka carrot, tæ ka Maggi yong i leh da man ko wa ready. Tæ paralok, ka video yong i myntu ka sngi da man o du kamni. Tæ yooluti u sñiawsuk wow like phi leh ya ka. Tæ du kamtæ donhi, khublei chiboon. Bye bye.